Pisalema ya vu9. We hosi, ndza ku tlangela hi mbilu ya mina hinkwayo. Ndzi rungulela vanhu mintirho ya wena hinkwayo leyo hlamarisa. Hikwalaho ka wena, ndza tsaka hi ntsako lowukulu. Ndzi yimbelela ndzi dzunisa vito ra wena, wena Xikwembu xa le henhla. Loko u humelela, valala va mina va tsutsuma, va khuguka va wa, va fela kwalaho. Wena u yima na mina, u lwela timfanelo ta mina. U tshamile exitshan'wini xa wena xa vuhosi, u avanyisa hi ku lulama. U tshinyile matiko, u lovisa lavo homboloka. Mavito ya wena u ma herisela makumu. Valala va nyamalelela makumu, miti ya vona u yi hangalasile, ku sala marhumbi ntsena. Yi nga ka yi nga ha tsundzukiwi hi munhu. Kambe hosi yi tshama ekufumeni ka yona hi laha ku nga heriki. Yi yimisile xitshamo xa yona xa vuavanyisi, kutani yi fuma misava hi ku lulama, yi avanyisa vanhu hi ntiyiso. Hosi i khokhoro ra lava xanisiwaka, eminkarhini ya makhombo va tumbela kona. Vanhu lava tivaka vito ra wena, we hosi, va titshembela wena, hikuva a wu fularheli lava fambaka va ku lava. Yimbelelani mi dzunisa hosi leyi fumaka yi ri eSiyoni. Rungulani mintirho ya yona ematikweni. Xikwembu a xi rivali vapfumari, ku rila ka vona xa kutwa, xi rihiseta lava va dlayaka. We hosi, ndzi twele vusiwana, languta ku xanisiwa ka mina hi lava va ndzi vengaka. Ndzi tlakule u ndzi susa etinyangweni ta rifu, leswaku ndzi ta tlhela ndzi yima etinyangweni ta Siyoni. Ndzi byela vanhu hinkwaswo leswi ndzi ku dzuniselaka swona. Ndzi tsaka hi leswi u ndzi poniseke. Vamatiko va wu jomerile ekheleni leri va ri celeke. Tlhamu lowu a va wu riyile, wu tlhele wu phasa milenge ya vona. Hosi yi titivisile hi ku avanyisa ka yona loku lulameke. Lava homboloka va phasiwile hi swiendlo swa vona vinyi. Lava homboloka va kongoma exivandleni xa vafi. Va nga va matiko hinkwavo lava nga riki na mhaka na Xikwembu. Vapfumari va nga ka va nga rivariwi minkarhi hinkwayo, ni ku tshemba ka swisiwana ku nga ka ku nga heleli makumu. We hosi, suka u yima, ku nga vi na munhu la ku kulelaka. Matiko a mati emahlweni ka wena ma ta avanyisiwa. We hosi, chavisa va matiko va ta tiva leswaku vo va vanhu ntsena.